Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel hayi namuntlha of course hi ta hi kha hi rhwala hi jeep the caterpillar man of war hi kha hi ri hi n'wi linka vhele vhele na mhaka leyi nga ku trendeni swinene ya airport man le ka Siyandhani and stuff like that. So mi nga ma hleketa vhele vhele hi hi ti 6 ta June oh hi updating about the Giyani airport or Siyandhani airport laha mi nga swona ku a ku nga na developments at all because a va ri ku siviweni ku va nga yi mahlweni and stuff like that mi nga mi swi voneni ma vona mhaka leyiwa. However, hi ti 6 ta August ku fike ku va na a show vhele vhele ya ngo lava tiveka SABC laha hi nga fika hi vona hosi Siyandhani va ri kwale kha ku discuss-iwa about this matter. Loko ku ri video leyi mi nga se yi vona oh yi kona le ka SABC ni ngo vekela nyana e clip nyana mi twa ku a yi suki kusuka manjheni leyi. Liya airport yi ya mahlweni and ni nge endli nchumu ni yima ni ni swi vula erivaleni i mefa mani wa Risenga wa Hatlani wa Siyandhani liya yi ya mahlweni airport a ni na mhaka na ku i mfumo kumbe i mani a hi misava ya mfumo leyi i misava ya mina a nga a nga ta ya lowa mfumo a ta ni komba maphepha ku misava liya i yi kume rini a nyika hi mani misava ya ka Siyandhani hi ku that's why sweswi ni ri na matimba ngopfu hi ku na court ya South Africa hayi magistrate hayi khoto ya Polokwane ya South Africa yi te swilo hinkwaswo leswi nga ka Siyandhani loko swo endliwa Siyandhani a nga swi tivi swa hahluriwa se na ha chava mfumo ni wu chava yini. As you've heard and stuff like that. So man of four vhele vhele vuya endla a live laha kha responda to that matter. So a hi twini ku i ri timhaka i tingani and stuff like that. Hi ngo vheta hi sungula hi section vhele vhele ya timhaka ta misava ya. Giyani Airport a yi endlaki hi mfumo wa ANC. Ma ni twisisa? Giyani Airport yi ve kona khale. Ma ni twisisa? Yi ve kona khale. Loko mfumo wa ANC wu ta nghena etihofisini va ku i mfumo wa xidemokirasi ku na leswi vitaniwaka hand over ku ni sweswi na huma mina mfumo kumbe hi humesa mfumo lowu ku nghena mfumo wuntshwa. Loko mi vona palamende ya Giyani a yi a yi endlangi hi mfumo wa ANC swilo leswi mi ngo swi teketeriwini swi fambini swa ku tala mapurasi timayini a swi nga simekiwanga kumbe a swi nga tumbuluxiwanga hi mfumo wa ANC kambe ku na ti-hand over ta ku n'wina mi nghenaka salani mi swi tirhisa loko vanhu va nghena va nga swi tirhisi vona a swi vuli ku the individuals people va nga swi kota ku swi tirhisa no a va nge swi koti ku swi tirhisa. Mhaka yi kulukumba laha phela mhani luya wa MEC a nga pengi leswi a nga swi vulavula laha a nga va yes a swi vulavule in a way ya ku a nga na ntwela vusiwana hikwalaho ka ku Chief Siyandhani va vulavule na va kwatile ma ni twisisa va vulavule va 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 kwatile va nga chuchekanga moya wo wu ri henhla ma ni twisisa so phela sweswi mi fanele mi swi twisisa va ka hina ku laha ka rivala leriya ra Giyani Airport kumbe khale ka Giyani Airport ku na license ku na license certificate ya aviation ya mpfumelelo wa ku lenda kumbe ku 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 operate swihahampfhuka. Laya ene license ya kona kumbe certificate ya kona i ya Giyani Airport. So Chief Siyandhani loko va la ta ku ndhawu liya yi va Siyandhani Airport ku ri ku ndhawu liya already yi handiwe over ka government mfumo wa xidemokirasi wa ANC ku ri ku mavito ya yona i Sigiyani Airport a swi nge koteki a swi nge koteki a swi nge koteki a swi nge koteki sweswe. Ha yi le ku twaleni man of war yi le ku twaleni man of war as you can hear ku hi statement xa yena kwala so swi loko already yena. Ku ya hi leswi a swi vulaka ku airport liya se a yi ri hansi ka government property. Yona issue ya kona leyi nga kona loko se hi kha hi twa Man of War here leri swa ku inani ku hi Man of War hosi and then mi nge teki loko va fika va cinca vito ra airport va nga consultangi government like swi swi famba hi line yaliya. So so hi swin'wana swa swilo ku hi Man of War swi endla ku va ku na tinyimpiyimpi leti. Lero swa ku va va nga na ownership ya yona hi ku yi va yi ri under government, lero swa ku obviously we can conclude ku yi fike yi xava kunene ne. It's crazy, but swa ku va fika va va kha va xava na vona land liya at first, loko ri fike yi utiliziwa and stuff like that. Hi leswi ni swi twisisaka xiswona mina na laha. So hey, unfortunately swa hluphahlupha nyana swilo swa ti-land. You can comment below ku n'wina mi va mi kha mi yi twisa ku yini. Yeah, let's continue with the video. Kambe loko Chief Siyandhani a vo a yi vi Giyani Airport kumbe yi vitaniwa Giyani Airport, va va bomba tanani mi ta invest a Giyani Airport, ti-chances ta ku swi va swi olova a ti tele ngopfu. Don't forget ku ri before Chief Siyandhani, ndhawu liya ka Siyandhani a yi a yi a yi a yi wela ka vukosi bya ka Ngove bya Pheni, a yi wela ka vukosi bya ka Ngove. Ma ni twisisa? A yi zangi yi ku Ngove Airport, Giyani Airport yi representa Gaza. Ma ni twisisa? Ku ri guys, hi fanekele hi pfula miehleketo, a hi mhaka ya rizondo, this is reality. I nge fiki phela laha ka structure xa Giyani Airport i ku a yi vi Siyandhani Airport ka structure xa mani xi nga create hi mani. Phela ku na maphepha lana, hambi ku ri wehe as individual, you won't allow someone to come amarhumbi ya vakokwani wa wehe ya ka Maxindzi, ya ka Mchavi, ya ka Baloyi, ya ka Ngoveni, munhu a fika a cinca mavito ya marhumbi ya ka n'wehe, a vitana xivongo xa ka vona marhumbi ya ka n'wehe. You won't allow that, even if hi le mutini wa wehe, you won't allow it. Hayi, le ku vulavuleni Man of War, a swi va swi clear mhaka guys, mhaka leyi clear hi ngo yi tsema kwala video. Ya ha ta tika swinene, ya ha ta tika swinene. Hi ku tanihileswi mi kha swi twa ka video clip leyi ya vona hosi and then swi komba na ku va kwate ngopfu, va lava ku tirhisa swilo by fire by force, va lava ku continue by fire by force. So a hi ribye ta hi kha hi languta hina vo Master Tuks ta kha swi endlisa ku yini, hi ku already tanihileswi mi swi vona ku vito ri cincile se Siyandhani a ka ha ri Giyani, which means vona swi kahle va teke vulawuri hi ndlela yin'wana ya ndhawu liya. Vona hosi ya ndhani like swi va under vona. So i mhaka yo tika swinene, mhaka yo tika swinene. So hayi, a ri hedzi ngopfu, hi va hi tsheme hi tseme kwalo. Comment-ani below ku ri mhaka mi yi vonisa ku yini guys. Ha ku va n'wanuna swa vava, ku va n'wanuna, ha ku va n'wanuna swa vava. U twa ku fambi ya cheka ku pongo leri nga hala handle i ra yini. Hi munhu wa Xikwembu, na mina chava ni fana na wena, na mina chava. Ivi ku nghena nyoka, va ku papa nyoka, papa nyoka, va la wo feyisa nyoka. Ni khandziya na n'we tafula, loko mi khandziya tafula mi chava nyoka, na mina ni chava nyoka. A ku va n'wanuna swa vava.